Caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan i a rak pum khomi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A ruang tampi ruangah aa pum kho lomi kan Khrihfabu vialte zong Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. December thla kan vun phan cang le lungthin te khi tlawmpal te khi a van cawlcang mi lo nan lungthil a cawlcang le cawlcang lo cu ka thei lo. Laitlang hoi khan cun khi sermi thil in khin te lungthin khi a cawlcang. Malaysia khin cun kum taih chung vah lawng ah Christmas December thla ti khi theih khawh a si. Cun US zong ah hin khi zei kan ti lai ti minung hmang le Pathian nih tabawa hmang in te minung lungthin chungah khin rian a ṭuan. Cu bantukin kan nih vialte zong hi thla 12 um le thla 12 hi December thla hi Bawipa Jesuh a chuah camh tuak thla tiah minung nih vawlei mi nih kan lawmh thla si. Cu bantukin kan nih vialte zong tuzaan caan ah minung hi vial Bawipa nih lam a kan hruai ṭhan i amah thongṭhat dingin amah hmaika phan ṭhan kho ding lam kan hruaitu kan Pathian min thongṭhat si ko seh timi te kha van chim ka duh i ka hin caan hmangtu tete kha ka hin te an van tar dih ko ca khan saupi ka van chim ti la lo. Tu hin Bible ca ka van rel lai, ka rel dih in khan ka rak kai ti lai lo mi hi ka donghnak beh si ko lai mu. Mah ti kha van chim ka duh i Cathiang ka chimmi kan van rel ta lai. Luka a ngan dal hnih caang 11 in caang 14nak tiang kha ka rak rel lai. Tuzaan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai: Ngakchiate pakhat puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai, tiah a ti. Cu cangka cun vancung ralkapbu nganpi cu vancungmi sin khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh, cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Atu cu kan hramthawknak caah Pu Thawng Iap nih thla kan campiaknak caan si rih lai. Thlacam hna usih. Kannih vialte a kan ser i a kan daw biktu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak upatnak le Bawipa sunparnak vialte na ta sa zungzal ko hna seh. Bawipa nihin chun nitlak zong kan nunnak lam na kan hruai i rian kan ṭuannak cio ah siseh, kan um kan kalnak cio zong ah siseh, nangmah nih sunglawi tuk in kan nunnak lam na kan hruai hnu ah Bawipa tuzan caan hna zong nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caan a cungah kan i lawm. Bawipa tuzan nangmah kan thangṭhatnak ah Bawipa na Thiang Thlarau in kan umpi. Bawipa cu lawng si rih loin nihi nangmah thangṭhatnak hmun zongah hi vialte minung hna zong hi Bawipa na kan phakter caan na cungah kan i lawm. Tuzan nangmah kan thangṭhatnak ding kan caan vialte, kan program vialte na sinah kan chanh khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla ka cam ka Pathian. Hallelujah. Hallelujah. Kan dihlak te dir usih law Bawipa kan thangṭhat hna lai. Tunai chim bantuk te December thla vun phan ahcun kan lungthin te ai dang i phundang ten kan i nuam cio si ko lo maw? Cucaah tuzan zongah lunglawm te Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hallelujah. Na pong ummi te kha vun chim ta tuah. Khrih daihnak na cungah um ko seh tiah na orhlei he, na kehlei he, na hmailei, na hnulei he vun i chawn ta tuah usah. Khrih daihnak na cungah um ko seh tiah. Hallelujah. Khrih daihnak na cungah um ko seh. Hallelujah. Khrih daihnak na cungah um ko seh. Hallelujah. A sunglawi tuk. Kan dihlak te kun a beng khomi paoh kan ku beng u si law ra u, a zummi hna lunglawm le thanuam in ra tuah u timi hla te Bawipa kan thangṭhat hna lai. Ra u, a zummi hna lunglawm le thanuam in ra tuah u, Bethlehem khua ah ra u. Ra lu zoh tuah u, van Bawipa a hrin cang, amah. chiah ṭhan lai i lunglawm tein Bawipa thangṭhat dingah kan sawm hna. Mi vialte hla sa u. Lei le rili, fing le tlang vialte. Au ṭhan cio ko tuah u. Au ṭhan cio ko tuah u. Au ṭhan, au ṭhan cio ko tuah u. Sifah sualnak a lo dingah chung a um lai lo. Vawlei cung hmun khuaza ram kip thluachuah pe hna a ṭhu, thluachuah pe hna a ṭhu, thluachuah, thluachuah pe hna a ṭhu. Dinnak hmun ṭha velngeihnak in vawlei a um i cang. Amah duhnak khuaruahhar cu, khuaruahhar cu, mi vialte a hngalhter, mi vialte a hngalhter, mi vialte a hngalhter. Sifah sualnak a lo ti lai. Sifah sualnak a lo ti lai. Thling chung a um lai lo. Vawleicung hmun khuaza ram kip, khuaza ram kip, thluachuah pek a ṭu. Hallelujah. Thluachuah pek a ṭu. Thluachuah, thluachuah pek a ṭu. Dinnak puan ṭha velngeihnak hi, velngeihnak hi, vawlei a um i cang. Amah dawtnak khuaruahhar cu mi vialte a hngalhter, mi vialte a hngalhter, mi vialte a hngalhter. Sifah sualnak a lo dih lai. Sualnak a lo dih lai. Thling chung a um lai lo. Vawleicung khuaza ram kip, khuaza ram thluachuah pek a ṭhu. Thluachuah pek a ṭhu. Thluachuah, thluachuah pek a ṭhu. Amen. Hallelujah. Kan dihlak tein a dai zan timi thla tein Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. A dai zan, a thiang zan, zeizong vialte a dai, nang le a duh. thlir khomi paohpaoh nih Bawipa sunparnak pe hna kan kut thlir hna usih law Hallelujah voi thum in Bawipa sunparnak kan dihlak tein pe hna usih. Hallelujah. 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 Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh kan dihlak kan ṭhu lai. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah mi thangṭhat si ko seh. Tuzaan upa si i cawnnak kha keimah nih ṭuanvo ka van lak lai timi kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh i tu thla hi December thla a si caah khan tu lio i kan chimmi leadership kong kha si loin tuzaan i chim ding in ka van i timhmi hi Jesuh Khrih hi rak chuak hlah seh law timi kong chim ka duh le Jesuh Khrih a rak chuah hlan ah minung hna hi zeitindah kan rak nun i zeitindah khua kan rak sak timi te kha a hmanthlak te tlawmpal te kan van zoh ta hna lai. Le Jesuh Khrih a rak chuah hlan ah hin ngakchia hi um theih bantukin Israel mi chan tiang zong ah khan raithawinak ah rak pek lengmang zong kha a rak si. A hlei in Rome uknak tang i a rak ummi hna pawl cu fa hna an rak neih tik i an fa hna kha nu hna an duh i pa hna a chuak ti bantuk pa hna an duh i nu hna a chuak ti pawl tuk ah khan an duh lomi gender a si si ah khan cun zeitindah kan thah lai timi kha thahnak kha lam kha an rak kawl. A cheu cu rili an paih hna, a cheu cu tlang ah an kaipi hna le cuticun a chuak ka ti cu an chiah hna le sahrang pawl seh ding khan khan an chiah khan an rak kal tak hna. Le fa kan timi zong hi nulepa nih an duh ning in a rak chuah lo si si ahcun man an nei lo. Cun nu nu le bang hi cu an zual chinchin. An man khi man nei lo tluk khi an si i zeitiang dah a si ti si si ahcun nu cu pa i an pasal le i an neihchiah thilri khan si. Le an duh le an hlonh khawh hna, an duh pawn an tuah khawh hna. Cun midang pa zong he va ih ding i fial zong ah khan nu le nih cun duh zong duh lo zong ah rak zulh kha si. Cutluk cun nu kha man a nei lomi kha an rak si. Le hi philosopher a simi Aristotle nih a chimmi cu nu cu a luatmi pa le sar sal karlak ah khan a ummi si ti. Plato nih a chimmi cu pa kha mu ralchia tuk in na nun si si ahcun reincarnation timi cu thikir kan ti lai cu ti thikir thi in na kir tikah khan nu in na kir te lai ti kha an chim ning kha si i Judah mi pawl khi zeitiang dah pa an simi cungah an i lawmh ti si si ahcun a pakhatnak bik an thlacamnak ah khin Bawipa nu na ka siter lo caah kai lawm ti kha Pathian sin i lunglawmhnak an chim hmasa bikmi si. Cutluk cun nu kha Jesuh Khrih a rak chuah hlan ah minung hna nih an rak hmuh ning khi si le tenau takmi pawl khi an rak si. I India ram hna ahcun an pasal le an thih tikah khan an duh zong duh lo zong ah kha an pasal le sinah khan nupi le kha khangh chih khi an rak si. Cutluk cu nu hi man an nei lo i cucu India ram hna cu kan theih bantukin atu tiang Hindu biaknak a neimi kha an si i atu tiang zong khi temple prostitute an timi hlawhhlang la cu ti biakinn hlawhhlang pawl zong kha atu tiang khi an um le ngakchia te zong kha cu an rak chiah hna tikah hika i Amy Chemical timi nih hin tampi a rak a va kal i India ram a va kal i amah nih cun ngakchia pawl zong kha tam tuk a chan chuah hna i Jesuh Khrih thawngṭha kha a chimh hna i cuticun nu tam bu zong kha amah nih khan a chan chuah hna. Cucun Africa ram lei zong ah hin an pasal le an thih tikah an pasal le nih an neihmi nupi le a mayangi pawl zong kha takhan thah chih khi a rak si. Cutluk cu nu hi Jesuh Khrih a rak chuah hlan ah cun man a nei lo dirhmun tluk hi an rak si le atu cu Jesuh Khrih a chuah cang caah khan nu zeitluk in dah man, man kan neih man nan neih timi kha cu ho paoh nih nan hmuhmi nan, nan theihmi kha si le Atu lio caan hmanh ah hin kam kha chim ahcun cu chung vialte in luattertu cu Jesuh Khrist a ti kha nu hna zong nih a tak hin khin kan theih i Pathian sinah khin lunglawmhnak khi fakpi khin chim ding khi si le cu cu bu hmanh ahcun atu kan theih bantukin Islam mu Islam uknak tang ahcun Sharia law uknak tang ahcun nu timi cu man nei lo. Atu zong ah khin Saudi Arabia te pawl bang hna ahcun nu kha motor mawngh nawl khi an pe tuk hna lo cu. Khatiang bak khan nu cu hnu lei ah khin chitmi khi an si le man nei atu tiang zong hi hi Muslim pawl uknak tang ahcun nu cu man nei lo tluk khi an si ko. Le kam khal chim ahcun cu vialte dirhmun in nu a luattertu cu ahohmanh si lo Jesuh Khrih kha si. Kam khal chim ahcun Jesuh Khrih rak chuak hlah seh law khati ta khan pa zong kha sal an tampi ve ko. Le pa zong man nei lomi an tampi i a tlangvuak cun pa cu hruaitu deuh an si. Cucun a sang deuhmi pawl cu phundang a si natein a santlai lo sawsawhmi pawl zong kha nu he khan kan i khat ve ṭhiamṭhiam. Kan i dannak khi a rak um lo. Cu dirhmun cun a kan chuahtertu cu Jesuh Khrih kha ka si i hi Middle East ah hin nikhat cu pa pali kha atu kanmah nih king kan timi khi te ciakuat khi an i kah i cu an i kah cuahmah lio ah cun pa pakhat kha lei a thuang ti si. Cu a lei thuannak ah cun a hmanmi cu kamkhat lei ah khin hi ox kha a hman i kamkhat lei ah lei thuannak an hmanmi cu nu si. Nu cu cutluk cun dawh an rak hman hna cu. Le a luan ciami caan i nu zei bantuk dah an dirhmun si timi khi Mirang ca a rel khomi hna nih cun va rel u law a kha lio i an dirhmun le atu i nu kan dirhmun van compare si si ah khin cun khi ṭah Jesuh Khrih cungah khin Jesuh Khrih khi ṭah hnawh phu bak khi si. Catluk bak cun Jesuh Khrih nih hin a kan a kan cawisan a kan luatter ka ti lai cu ti. Le kha pawl hna kha kan rak theih lo caah khan atu zong ah hin lunglawmh tuk hin kan kan i lawmh khawh lonak hi a si le kan theih ko cu Bible ca hna kan rel tikah khan David te hna kha nupi pasarih pariat an nei ko cu Solomon te hna khan nei ko cu natin khoi Bible ca chung khin cu nu cu pasal pahnih nei pathum nei ti kha kan hmu bal lo cu. Cun maw pa nu nu nupi tam dawh nei timi zong kha pa dawh lawng te kha an rak si ko cu. Cucun hi upa dawh pawl hna zong hi zohkhenh an har tiah a cheu cu ngakchia a chuak ka i an duh lo bantuk khan upa dawh pawl a tar dawh pawl mah le mah ai a zohkhenh kho ti lomi hi ti hin fale nih cawngchom a haumi pawl zong kha an thihnak ding lam kha an kawlpiak hna. Kam kale cun nun bun an thah hna ka ti lai cu. Cuk cun upa tar pawl zong kha man an rak nei lo cu. Cucun sal sal pawl zong man an rak nei lo i hi Roman Empire chungah hin micheu mu micheu pawl cu a tam deuh cu sal lawngte kha an rak si. Sal dirhmun in zeihmanh right an rak nei lo. A bawipa nih a sal kha thi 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 ti si le thi ding khi si a thah zong si le sal pawl cu an neihchiah bantukin an hmuh mi hna si caah kan inn le kan lo ah thil pakhat kan neihchiah mi kha kan hrawh tikah zei bantuk cozah hmanh nih zeirong dah na hrawh tin taza a kan cuai kho lo. Kha bantuk pungsan khan sal cu an neihchiah bantukin an hmuh hna si caah khan a bawipa nih a salpa kha a lungtlin lo i a thah zongah khan a cozah nih zeirong dah na thah ti kha taza cuainak zong khi um lo. Cutluk bak cun sal pawl zong kha man nei lo khi an rak si. Kha vialte hna sal dirhmun in a luattertu vialte hna cu Jesuh Khrih dawh khan si cu. Le atu nan kan mah zong ṭha tein van ruat van ruat ṭhan man usih law atu kan nanmah kanmah karlak zongah Jesuh Khrih nih luatter cangmi kan si ko na tein mi tam u cu zeidah kan i tlaih rih ti si khan cun kan khi kan nih phun cu timi kha phun kha tam tuk in ai tlaihmi zong kan um rih. Kam khal sim ahcun cu phung vialte chung Jesuh Khrih nih a kan luatter cang cu. A kan luatter cang ko mi kha kan nih phun cu cu kan si le cu kan si le kan sang deuh le nan nih cu nan niam deuh le timi zong kha kan aw ah a um rih mi hi kan i fian taktak lo caah khin rak si. Cathiang chung ṭha tein kan hmuhmi cu Khrih chungah cun nu he pa he bawi he sal he Jew he Gentile he kan i khat dih ti kha Cathiang nih fiang te a timi kan i khat dih a ti ko mi kha zei dah kan nih phun kan nih cu cu phun kan si cu phun kan si tiah kan ti lengmang. Cu chung vialte cu pei Jesuh Khrih nih a kan luatter cang cu. Kha nak kha kan i tlaih ṭung lo si si ah khan cun Jesuh Khrih nih a kan a kan khamhnak tiang lawng kha duh i a kan zulhtermi zulhphung a duh lomi zumtu kan si tinak khi si cu. Cu chung vialte cun dawh luatter cangmi kan si cu. Jesuh Khrih a rak chuah hlan ah hin a chuah hnu zong ah hin si ko. Jesuh Khrih a chuah hnu zong ah thawngṭha an theih hlan paoh si si ah khan cun minung nih minung sa kha ei kha a rak paw tuk ko cu. A rak um. Atu zong ah hin Jesuh Khrih thawngṭha a karhnak hmunhma ahcun minung sa a eimi zong an um ṭhiamṭhiam ko. Sihmanhsehlaw minung sa ei hmangmi hna zong kha Jesuh Khrih thawngṭha an theih tikah hihi cu a phung si lo ti kha an thei le an hlawt tak dih. A thlen cuahmah mi atu Caribbean lei a si zongah cucun Fiji pawl khi ka hmunhma pawl zongah khin kha bantukin Jesuh Khrih thawngṭha nih a thlenmi minung tam tuk an rak um i cucun Rom pawl nih sal an rak tlaihmi hna gladiator pawl hna zong hi sal an rak si i zeitindah an rak hman hna ti si sia khan cun anmah ralkap bawi pawl nih hi Rom Rom bawi pawl nih anmah le anmah kha an thahter hna i kha an thahnak kha an bawi pawl ca cun entertainment bantukin an hman i kha pakhat le pakhat an i thahmi an thi an luantermi kha cunglei in an zoh hna i heh tiah zudin pah in an nih piak ko hna. A cheu cu an minung le minung thah hmanh kha an diriam lo i zeidah an tuah ti si ah khan cun an karlak ah khan minung kha an thlah hna i saram kha chiandeih hei ti bantuk pawl kha saram pawl kha an thlah hna le saram pawl he khan an vuakter hna le micheu cu sal an si ruangah an bawi pawl te ko si a neitu pawl hna an diriamnak ca dingah saram hna nih ta khan nun bu in an seh hna. Kha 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 bawi pawl an i nuamhnak in an rak hmanmi kha rak si. Le kha Jesuh Khrih a thih hnu kha vialte nak kha a van i thlengmi kha ka si le atu nanmah kanmah Laimi zong hi Jesuh Khrih thawngṭha kan theih hlan ah a luan ciami kum hnih kum cu thum lio ah khan kanmah Laimi chung zongah kha bantuk pawl kha rak um ko cu. Bawi nih sal kha an rak i neih le Salomo sal kha an rak zuat le cu cu a bawi hna kha a thih tikah ka thih tikah hin atu i a sal chung i a duh bikmi kha nun bu khan thlankhur ah rak luhpi si ko cu. A luan ciami kum thum lio hrawng ah kan Laimi nunphung zong ah khan a rak ummi kha si cu mu. Vatan Jesuh Khrih thawngṭha kan theih hnu khan kha vialte cu a si ti lo ti kha kan theih hnu ah kan va hlawtmi khi si ko cu. Jesuh Khrih thawngṭha rak thei hlah usih law rak pha hlah seh law kha kha atu tiang kan practice peng ko lai fiang ko. Bawi le sal kha kan neih peng ko lai tu ah hin. Le hika i a ṭhumi vialte hna zong hi Jesuh Khrih thawngṭha rak thei hlah usih law mi mi cheu cu bawi nan si lai le mi cheu cu sal kan si lai le Salomo kha dirhmun kha kan cawlcang cu um ko lai cu. Sihmanhsehlaw atu ahcun bawi le sal a um ti lo nak bik a ruang cu nanmah kanmah kan ṭhat tu ruangah si loin Jesuh Khrih thawngṭha kan theih ruangah khan si ko cu. Zeitluk in dah lunglawmh awk a va si mu. Cucun fimnak te hna hi fimnak te hna hi a luan ciami Jesuh Khrih a rak Jesuh Khrih a rak a rak chuah hlan ahcun micheu ca lawng a rak si zapi ca a rak si lo cu. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a chuah hnu in fimnak timi cu zapi ca a si timi kha cu Jesuh Khrih a zummi Jesuh Khrih thawngṭha a theimi hna nih biatak tein an van aupi le a si khawh chungin cu fimnak cu zeitindah hi mipi nih hin an theih cio lai ti kha an i zuam le takhan lam kha an sial le cu fimnak kan timi cu zapi nih khan rak kawl khawh le rak cawn khawh le rak theih khawh khi si cu. Kha vialte hna kha Jesuh Khrih a thih a thih a thih hnu i a thawh ṭhan hnu i a thawngṭha a karh hnu i a van luangmi thluachuah pawl khi a rak si. Zatak ngai ahcun atu US ram i a ummi university a ṭhaṭha pawl khi maw Oxford a si ah cun Cambridge a si ah Harvard pawl Yale Princeton pawl Princeton te pawl bang hna khi zatak ah khan cun Pathian thei lomi minung hna nih an thokmi si lo. Khi vialte hna khi Khrihfami nih an thokmi si i an thoknak bik a ruang zong cu kha Khrihfabu chung i a ummi zumtu pawl zeitindah Khrih rianṭuantu ṭha an si lai i zeitindah Khrih ah nutling patling an si lai timi timhlamhnak he khi sianginn vialte hna khi rak dirh dihmi khi a rak si cu. Atu ah khin cun phun dangpi khin a va kal cang la mu. Cucun sizung te hna, atu sianginn te hna pawl zong hi a tak in a rak thawktu, biatak tein a rak kalpitu cu Khrihfami pawl hi an rak si. Kan phal chim ahcun atu vawlei kan dirhmun atu bantuk a si khawhnak hi ti ko sih. Atu hmanh ah hin thawngpang chia tampi kan va theih rih sakaw. Hi bu hmanh ah hin hi ti kar a hlan khawhnak hi a muru bik cu Jesuh Khrih a rak theimi hna, Jesuh Khrih thawngṭha a rak theimi hna nih he tiah an rak kalpi i an rak aupi i fimnak lei zong in an rak kalpi, sizung zong an rak tuah. Le cu hlan ahcun tuan ka chim bantuk khan ngakchia hna kha an nulepa nih an hrin i an duh lo i khi hlawnh hna an timh tikah khan kha Khrihfami pawl nih an va kal le anmah nih an cawm hna. An cawm hna cun ti an thlakmi hna kha heh tiah an va zuan hna le an va lak hna le ngakchia te kha anmah nih an cawm hna, an ṭhanter hna. Khrih thawngṭha kha an chimh hna kha, anmah kha an ṭhan tikah anmah nih khan an kalpi ve. Nutar patal pawl kha thah ding an timi hna kha an va kal hna le an va auh hna le inn te kha an sak cun anmah nih khan an cawm hna le cuticun dawh Khrih Pathian rian kha an rak ṭuan cu. Kati khan do Khrih thawngṭha kha khan a kar kar le a donghnak cu nan kan mah kha an rak kan phak ve nak khi si cu kam kha le chim cu a luan ciami kum caan saupi ah hin minung pali panga te nih chudeng ma rian an rak ṭuannak thawngin atu nan mah kan mah hi dirhmun hi kan phak khawhnak khi a rak si. I bana bia hi na hi van zoh ulaw Princeton University si i hi ah hin an zelo nih an president pa nih a rak chimmi cu Khrih vailamtah he aa ralkah in cawnpiaknak vialte cawnpiaknak a hmanmi vialte cu chiatser siseh timi kha zeilo ah amah nih a rak chimmi si cu mu. Cu tluk bak cun hi Princeton University hna hi anmah nih an rak dirhmi a rak chimmi kha si. Cun hi hika in pakhat Columbia University zong hi a thawk ah khan cun King College tiah a min an rak auh i hi zong nih ai timh bikmi cu zeihmanh si loin zeitindah ngakchia hna kha Jesuh Khrih chungah Pathian kha kan theihter lai timi kha an rak timh bikmi khi si ko. Le atu ah khin cun phundang pi khin a va kal cang le cucun hi atu i Khrihfa mi ko seh cu Khrihfa pawl kha an van kar i Pathian nih thlaw van chuah i fimnak an van nei i cu chungin scientist pawl hna kha an van i chuah i cu scientist pawl nih atu i kan hmanmi si hei ti te pawl cucun sianginn i kan cawnmi khi thil vialte hna khi zak ngai cun a thawktu cu Khrihfa lawng te khin si. Atu ahcun phundang pipi khin an kalpi cang caah khan origin a rak thawktu vialte atu ka van lakmi man hi minung tlawmte lawng si rih. Kan hmanmi thil a tam u a thawktu vialte hna zong hi cucun luanciami caan i scientist min thangthang kan timi vialte hna zong hi Khrihfa mi lawngte an si i cu Khrihfa mi vialte hna nih an fimnak vialte kha Pathian nih thlawchuah i atu ahcun nanmah kanmah nih kan i ṭhahnemmi kan i ṭhahnempi mi pawl khi a rak si lai. Cun vawlei a ṭhattertu a rak thlengtu a rak thlengtu hi cu Khrihfa mi lawngte hi an rak si cu. Le cu cu atu nan nih nan nih kan nih atu hin kan van kan van te kan van te cio mi khi a rak si. Cun kan lungput hrimhrim ah Jesuh Khrih a chuah hlan le a chuah nu hi zeitluk dah ai dang ti hi kan nunnak ah a takin van thei ding in tuzan le caan ah van in sawm hna ka duh. Le pa kan si zongah nu kan si zongah pa zong sal kan si kho. Cun nu zong Jesuh Khrih a chuah hlan ah cun man nei lo bantuk dirhmun kan si sihmanhsehlaw atu cu Jesuh Khrih a chuah hnu ah nu zong man nan nei, pa zong ahohmanh sal timi zong kha a um ti lo. A luatmi lawng te aho poah kan si khawhnak hi Jesuh Khrih a chuah ca hin si i cucu a chuah cem thla zong hi tuni hi kan phak ca hin tuzan le caan zong ah mah hi chim hi ka van i timhnak hi si. Cu thawngṭha cu atu a thei lomi tampi an um rih. Cu thawngṭha nih a luatter lomi tampi an um lio ah kannih cu cu thawngṭha cu a luan ciami kum zakhat ah khan an rak kan phak i atu ahcun a kan luatter cang i cu thawngṭha ruangah hika hmun ah hin ai pum khomi kan si i cu thawngṭha ruangah lungtho thanuam tein a tlong leng khomi kan si tikah hin kan karlak ah maw kan nunnak ah maw hi Khrih nih a kan luatter cannak sal hei ti bantuk miphun ngan dawh i a hme oi ti bantuk lungputnak kan neih lo dingmi kha a biapi taktakmi kha a si i cu chung vialte cun Khrih nih hin luatter cangmi kha kan si. Cucun mi thluachuak mi vanṭha kan sinak cu Khrih a chuah hnu i a nungmi kan si i cucu i cu Khrih nih a van purhmi a thawngṭha a theimi kan simi man hi thluachuah taktak kan si cang timi kha tuzan le caan ah kan chim khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi thluachuahnak pek piak ko seh. Pakhat hlasa zong kha hung kai chih ko law. Pathian sinah thlacam hna sih. Vancung khua i umi kan Pa, na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, tuzan caan zongah ka Pa, hika hmun ah nangmah nih thinlung takin hika hmun ah van chuah khawhnak, nangmah thangṭhatnak na kan pek caah kan i lawm tuk. Ka Pa, tuzan caan ah na fapa he na chaw vawlei cung chawva he na kan pek mi Bawipa thluachuah he sunglawi tuk. Tu caan zongah ka pa na thluachuah pek khawhnak thinlung na kan pek i caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk ka pa. Tu caan ah na sinin kan hmuhmi kanmah le kan thinlung cio in thluachuah kan relmi nangmah sinah kan pek ṭhan. Ka pa nangmah nih na kan cohlan i Bawipa nangmah nih a zeizong vial kan zeizong vialte hi kan taksa kan chawva na kan cohlan caah kan i lawm. Kan i lawm tuk. Jesuh min in thla ka cam kan biakmi Pathian. Amen. Caanṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan ka sak dingmi hi December thla si nain Christmas thla si lo. Nei ka thinlung chungah ummi te si caah ka van sa ko lai. Thank you. ka tum ve le ka sual le ṭi. Thil ṭha ti theihnak reng ka nei lo. Lalpa tel lo ṭhat tum zong engmah lo mei a ni. Aw Lalpa nang co ka ṭhatnak i ni. Midang hma ngei thei na paw thil ṭha a di ka hria. Hmangei ka tum ve le huana tam si. Lalpa tel lo hmangeina engmah lo mei ani. Aw Lalpa nang co ka felna ini. Ṭhat ka tum ve le ka sual le ṭhi. Thil ṭha ti theihnak reng ka nei lo. Lalpa tel lo ṭhat tum zong engmah lo mei ani. Aw Lalpa nang co ka ṭhatnak ni. Nitin in fel ka tum ṭi thil ṭha ani ka hria. Ka theihnak in ka tum ah ka sual le ṭhi. Lalpa tel lo fel tum zong engmah lo mei ani. Aw Lalpa nang co ka felnak ini. Ka nun na cu thingkhraw cung ah khan Krista nen khen ve in na um tawn. Tunak ah nunnak paw hi keimah ni taw loin keimah ah Krista a nung zaw ani. Lalpa i hma mi sual ka ni thil ṭha ti theihnak reng ka nei lo. Lalpa tel nunnak hmangin mi lantir rawh engkim hi i ropuinak hmang hmang che. Engkim hi i ropuinak hmang hmang che. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa ṭihzahnak ca kan zate dir ding kan sawm hna. Bible ca kan Bible cathiang kan rel dih ding ahohmanh ṭhu lo Bawipa thlacamnak zong kan pe bih te hna lai. Tuzan Bible cathiang kan rel dingmi cu Salm fung 61 nak a si lai. A tlangpi huhphennak caah thlacam David hla kan zate in dir rel hna usih. Maw Pathian, ka auhnak cu ka theihpiak ko, ka thlacamnak cu ka ngaihpiak ko. Inn in hlatpi ah ka um i khuaruahhar vansang au in ka umnak hmun hin nangmah cu kan auh. Himnak hmun ah ka kalpi tuah. Nangmah cu keimah nakin a sang deuhmi lungpi na si. Ka ral hna sinin a ka huhphenhtu a fekmi innsang na si. Na thlam chungah a zungzal in ka umter tuah. Na thladam him tein i dor ko ning. Maw Pathian, nangmah nih bia kaa kammi kha na theih i nangmah aan upatmi hna ro kha na ka pek. Siangpahrang cu a nunnak ah kum tampi bet ko, saupi in nunter ko. Pathian na hmaika ahcun zungzal in uktu siseh law a fekmi na dawtnak le zumhawktlak na sinak khan amah cu kilveng ko. Cucaah nikhat hnu nikhat na sinah bia kaa kammi ka tlinter pah in nangmah thangṭhatnak cu hla in ka sa zungzal lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak kim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte cungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi thlacamnak si lai. Tuzan kik nih tlai kho loin amah thangṭhat awk a rami vialte hna nan cungah kan i lawm tuk ee ti kha lawmhnak bia tenh ta kan van duh. Bawipa tu nih nan tlak ning cio he lam hruai hna seh law thluachuah ko hna seh. Thlacam ding hi tlawmte kan van ti la le te a zate tun cam khawh kan zuam la mu. Pakhatnak bik ah Pathian sin lawmhnak bia kan chim ko hna lai. Pahnihnak ah atu lio te asylum a sokmi kan ti ko la cu ka hin TPS timi kan fale pawl temporary ummi pawl caah khan biatak tein thla kan campiak hna lai mu. Kawlram i khirh an ton sual nak hnga lo ding ca kha thla kan campiak hna lai. Cun atu lio Laitlang le mithi pahnih kan nei. Thaizang ah topi ding pakhat um le cucu Pu Than Cung Hnin i a farnu nih Hakha kan thi tak i thaizan nilizan hi topi nak um lai. Cu zong ah pel lo chawh khawh van zuam u. Cun ningizan mak ah khin Pu Iap Ling hringtu a nu nih a kan thi tak ve i cu zong cu ningazan ah topi nak um than te lai i hi hna chungkhar pahnih caah Pu Iap Ling chungkhar le Pu Than Cung Hnin chungkhar an ca khan thla kan van zampiak hna lai. Cun palinak ah kan ram hi hrelh awk ṭha lo vai kan thi zong deih awk ṭha ṭhiam lo cu lengmang kan si ko hna le zei comment si ah kan ram caah khan nan thiam ning cio in bei ah thla kan cam ko hna la mu. Kan za tein kan sarin ning cio ka cam ko selaw donghnak kem ka tuah te ko lai. Hallelujah, hallelujah, kan Pathian Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Sunparnak le ngannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Nunnak thaw na kan zuah ninni tiang nangmah thangṭhat khawhnak hmun ah ka rat khawhmi hi Bawipa nangmah thawng a si. Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Lam ah ka hruaitu ka sual ka palhnak vialte a ka lehrul lo i thil ṭha in a ka thlengtu ka Pa nangmah na si. Bawipa kan Pathian, kai tlak na lo in ai tlak ah ka chiatu nangmah na si. Ka thiam na lo pi na thiam ah Bawipa a ka dirtertu ka Pa nangmah na si. Aw ka Pa, kan Pathian, nihin ni tiang a ka zohkhenhtu lam a ka hruaitu le ka nunnak a ka zuahtu nangmah na si. Kan chungkhar rem tein kan chiatu ka Pa nangmah na si. Nihin ni tiang ah na rian thiang ṭuantu a ka chiatu ka Pa nangmah na si. Nunnak kum 50 le kum 8 tiang a ka zuahtu zong ka Pa nangmah na si. Na min thiang thangṭhat in um ko seh. Aw kan Pathian, maticun nangmah tu nih ka Pa daihnak he na ngamnak he lawmhnak he nang nih lam kan hruai law Bawipa nang nih kan zaangfah hram ko ti zongah Bawipa thla kan cam. Aw kan Pathian, atu lio ah TPS kan fale pawl kara mi hna, aw kan Pathian Bawipa, dirkamh hna law khua lei ah khirh an si sual nak hnga lo ding caah hika ning le cang tein khua sa kho thaimi zong Bawipa an si khawh nak hnga ca dingah Bawipa thla kan campiak hna. kan Pathian calong si loin hika ah Pu kan Pathian Thang Cung Hnin Bawipa aw Than Cung Hnin chungkhar ca thla kan cam. A farnu nih Bawipa kan Pathian an kan liam tak tikah a ngaihchiatnak a mitlaknak vialte nangmah nih ka pa na hnemh khawh caah hnem khotu ka pa nangmah remrem an cungah i thlak loi phuang law Thiang Thlarau nangmah nih hnangamnak daihnak lawmhnak he lamhruai ko hna tiah Bawipa caan thla kan cam. Pu Iap Ling a nu nih Bawipa kal tak tikah hi zong hi kan Pathian Bawipa thla kan campiak hna. Lungreih hnangamnak pe hna, an mitthli hulter hna law aw ka pa mana cun nangmah hrimhrim nih zaangfah ko hna tiah an ca hrang thla kan cam. Kan ram kan miphun caah thla kan cam ṭham. Bawipa nihin ni ah harnak a tongmi tampi an um. Aw kan Pathian ralkap hrem ruangah inn nei lo lo nei lo in ka pa minung tampi khua kan sa. Nihin ni tla na kan cawm nan kan ken. Aw ka pa kan lawm tuk kan lawm tuk. A tang rihmi ka hlannak vialte zong hi nangmah nih kan telpi ko. Nangmah telpinak ai tel lo ahcun kanmah tuan kan tuah khawhmi um lo, kanmah tin kan ti khawhmi thil um lo caah Bawipa kan Pathian nang kan leh ṭang zong zal lo Chin miphun kan lei ah nang i fun zungzal ko ti zongah Bawipa thla kan cam ṭham. Bawipa teinak hi nangmah kut ummi a si. Daihnak hnangamnak lawmhnak zong hi nangmah kut ah ummi a si ko caah cu hnangamnak daihnak lawmhnak le teinak na kut ah ummi hi kan Chin miphun cungah Bawipa kan sap hnawh ṭhan law a tak in kan cungah nang nih van tinter hram ko tiah Bawipa zaangfah nawl in thla kan cam. Aw ka pa tu zan caan ah hika rami vialte hna nih hin mi caah mah caah kan tuah khawhmi tatai um lo. Sihmanhsehlaw a tuah kho tu le tinter kho tu kan Pathian sinah kan lungtak cio tein thla kan camnak kan aw tu hi nai chin chiah hrim lai i a ṭha a rem ti ning in lam na hruai ko hna lai ti hi kan zumh caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kum thong hnih le kum 25 thla 12 a um i a donghnak bik thla thla 12 nak zong Bawipa thawngin dam le lawm tein kan phan i cu a thla 12 nak i a zarh khatnak December ni thum zong Bawipa thawngin dam lawm tein kan phak caah Bawipa cungah i lawmh lo awk ṭha hrimhrim lo. Kan nih miphun kan nih Khrihfami a hlei kanmah miphun nih cun December hi a thlum mi December ti zong ah kan timi si. Sweet December ti zong kan timi si. Laitlang lei hawi hna cu a kih cem caan kha a si ko le nan theih bantukin angkilum ei awk hmanh nei huaha lo, puan ṭha te vurh awk nei huaha lo hit cu chim hlah mu. Kan ngal a phi saling, kan hmur a kah saling sinatein a thlummi kan rak ti ko le mah kha a zei khi dek a thlumnak si hnga thei hlah. Christmas hrawnghrang i voksa kan ei khawhmi kha si hnga dek maw? Le cu a thlummi thla kan timi thla Bawipa thawng kan rak phan i hika ram hawi hna cu Bawipa zaangfahnak thawngin hi thla ah hin kik natein hit kan nei, kan motor zongah hit um, angkilum lum kan nei Bawipa thawngin mu a sunlawi khawh ning tutan a sia hin a chim bantuk a si i kan Bawipa Jesuh Khrih hi rak chuak hlah seh law timi ah hin ca zong tampi an ṭialmi um hei chuak hlah seh law vawlei cung tuanbia hi atu bantuk a hei si lai lo ning khi tuanbia a vai thleng dingmi va tam khawh ning khi. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah hi zeitluk in dah a sunlawi. Cu thla cu kannih miphun zong nih kan i ruat ve a thlummi thla, thla 12 lakah a thlummi thla tiah kan hun ti ve mi si. Cu thla Bawipa thawng in tam tein kan phak khawh caah Bawipa min kan thangṭhat. Cu lawng si lo, tuzan hi Bawipa nih chim bantuk khan a kik ngai, sihmanhsehlaw kik kha i donhter hin lo tein hika zawn i rak chuak khomi vialte nan cungah Khrihfabu pastor lei zong in kan i lawm tuk ti kha hon chim ṭhan kan duh ko. Cunak kanmah nak in ai lawm deuh cu nanmah nan si lai. Bawipa nih damnak an pek hna caah nan phak khawhmi si. Bawipa nih rat duhnak lungthin nan thinlung ah chiah caah nan phak khawhmi si. Bawipa nih rat kho ding in caan rem an serpiak hna caah nan rat khawhmi si. Rat duh zongah rat khawh lo ding phun tampi um kho cu mu. Cucun dam lo ruang zong rat khawh lo si, ruang tampi man ruang rat khawh lo si, sihmanhsehlaw rat kho ding ra kho ding in Bawipa nih caan ṭha an serpiak hna caah nan phak khawhmi kan phak khawhmi si ah hin Bawipa tu nih khan sunparnak vialte co ko seh law Bawipa thawng lawng lawng na si. Ka dam chung ka si khawh chung cu Bawipa thangṭhatnak inn ah hin si khawh chung in ka kal peng lai ti hi kan i seh chihmi tu cu si zungzal ko seh ti kha hika zong in thazaang pek zong kan duh ṭhan ko hna timi kha kan chim ta ka duhmi si. Le tuzaan ah hin tuan deuh ah khan cun Luka thawngṭha chung khan chim ding ka tim pah na tein ruat ṭhan i hi kong hi thuk deuh vak in Christmas thla hin kan chim tuk lo in ka thei i cun tu thla hi tu zarh pani thok in Christmas ni tiang khi thawngṭha chimtu paohpaoh nih an chim dingmi hi Isaiah dal kua caang ruknak kha tu zarh hi sia he nih chim lai, hmai zarh hi senior pastor nih chim lai, zarh nor khi sia thleng nih chim lai, Christmas ni Bawipa nih a chim lai. Kha pawl kha an chim ding sa khan hi Mathai dal hnihnak nichuah lei mifim hna kong le a hlei in Herod siangpahrang pa kong he pehtlai in kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahkehnak tuanbia te le cu nih cun kan nih te zeitindah a kan cawnpiak timi kha tuzaan ah hrawmṭi ding kai thimmi a si. Le nan hmai kha a zong si lo natein ka van in sawm ṭhan ko hna lai. Cathiang ka rel lai i zaangfahnak te a dir khomi paoh kan dir hna lai i cathiang ka rel lai. Ka rel dih in khan thla ka hon cam ta te lai. A tlangpi cu nichuahlei mifim hna ti kha si lai. Matthai dal hnih caang khat in caang 12 nak tiang kha si lai. Ka hon rel lai. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. A chuah tlawmpal ah cun arfi zoh thiammi hna kha nichuahlei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra an ti. Cu bia cu siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Tlawmpal upa tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha a pumh hna i khuazei ah dah Messiah cu a chuah lai tiah a hal hna. Annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah an leh. Cun profet nih a rak ṭialmi cu hi a si. Judea ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah chungin hruaitu pakhat, ka mi le Israel mi hna tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, a ti. Cucaah Herod nih cun nichuahlei mifim hna cu a thli tein a kawh hna i zeitik set ah dah arfi kha a chuah i ti kha fiang tein a hal hna. Cun Bethlehem khua ah khan a kalter hna i, Va kal u law ngakchia kong kha ṭha tein va hlat u. Cun nan hmuh tikah rak ka chim ṭhan u law kei zong amah cu ka va bia ve lai, tiah a ti hna. Siangpahrang nih a ti hna bang cun an kal. Cun nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmai a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vung hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chung khan laksawng an i chuah i an pek. Cu an laksawng cu sui le frankincense le zihmui le mura zihmui an si. Pathian nih an mang ah Herod sin i kir ti lo ding khan a chimh hna i cucaah lamdang in an ram ah khan an kir. Cathiang thluachuah petu Pathian min thangṭha ko seh. Thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, a sunglawi tukmi thla December thla zong Bawipa nangmah thawng dam le lawm tein na kan phakter ṭhan caah na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa kan nih zumtu hna nih a hlei in Bawipa nitlak lei zumtu hna nih Bawipa December thla hi kan Bawipa kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih a chuah camtuak ah Bawipa kumpi kum thong in Bawipa rak lawmhmi a si. Bawipa tuanbia a thlengtu a si. A hlei in Bawipa van le vawlei kar i ral a rak cangmi daihnak sertu dingah Bawipa nangmah na Fapa na rak thlah i a rak chuah thla. Hi vawlei cungah kum 30 le kum thum harnak vialte ingtuar dingin le nawlbia nih tuah u a timi vialte tling khitkhat tein tuah dingin siseh, Bawipa kan sualnak leiba ahohmanh nih kan i cham khawh lo dingmi champiak dingah siseh, Bawipa hi vawlei cungah kik lakah Bawipa chuhnak hmunhma le riahnak hmunhma le Bawipa umnak saram hmanh nei loin cawraw in a kuang chung Bawipa rak chuak i luchiahnak hmunhma hmanh rak nei loin Bawipa na salpa na fapa na rak chuahter thla a si. Bawipa tuzan zongah cu tuanbia a hlei in Bawipa Siangpahrang Herod le mifim hna nih cu fapa na fapa Jesuh Khrih a chuah ni an rak hmuh ning an rak ton ning kong he pehtlai in tuan Bawipa na mithiang hna sinah Bawipa hi thawngṭha bia chim ṭhan kan i tim. Nangmah thiang thlarau bawmhnak kan in sawm. A hlei in Bawipa na hika na mithiang hna zong nangmah lila nih bawm ṭhan hna law online seh ka na ṭhumi si hna seh, na bia nih Bawipa anmah le an herhnak zawn cio ah thazaang pek a herhmi Bawipa thazaang pe hna seh law Bawipa an sualnak hmuh haumi Bawipa an sualnak hmuhter hna seh law Bawipa anmah le an herhnak zawn cu Bawipa hnemh a haumi Bawipa hin na thawngṭha bia lila nih hnem ṭhan hna seh law cucun Bawipa keimah lila a chimtu zong nangmah duh ningin nangmah sunparnak ca Bawipa ka chim khawh nakhnga ka hmurka le dang zong Bawipa nangmah ka kilveng hram ko sawh tin thla kan cam i a ngaitu he chimtu keimah ca hi nangmah thiang thlarau bawmhnak sawm buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thu hna lai kai lawm. Siahcun pakhatnak ah tu kan hon relmi ah khan Jesuh Khrih chuahkehnak kong he pehtlai in Judea ram Bethlehem khua ah tiah ti a chuahnak hmunhma kha pakhatnak a ṭial hmasa. Pahnihnak biapi ngai in Matthai nih a ṭialmi cu Herod siangpahrang a ṭuan lio kha a si tiah a ti. Le thawngṭha cauk hin nan theih bantukin pali kan nei. Matthai, Mark, Luka, Johan timi pali kan nei. Hmaikum zong Bawipa nih caan ṭha kan pek ahcun upa si i cawnnak ah hin cu pali kong he synoptic kan timi le Johan timi hi cawn te ding hi nithum ni zan upa cawnnak ah hin timhlamh zong a si. Sihmanhsehlaw ka van com chung ta ko lai. Matthai thawngṭha bia ṭialtu nih a kan ṭial piak hnawhnak chan cu Jesuh Khrih hi David tefa David bawi ṭhutdan cungah a ṭhu dingmi kuatkhat sorry Samuel cauk pakhat pasarihnak ah pahnih pasarihnak ah Samuel cauk pahnih ngan pasarihnak ah Pathian nih David kha bia kamh i biakamnak a tuah i David nih bia kan sak piak ding a timh tikah Bawipa nih si lo nang cu na sa lai lo sihmanhsehlaw keimah tu nih khan na inn kan sak piak lai nangmah nih keimah ca inn sak loin keimah tu nih na inn kan sak piak lai i zeitik hmanh ah na ṭhutdenh hi lawng ti lai lo na tefa an di na tefa chungin hin hi siangpahrang bawi ṭhutdenh hi lawng loin an ṭhu peng lai ti kha Bawipa nih a kamhmi si sihmanhsehlaw nan theih dih bantukin BC 590 hrawnghrang i Babylon nih an hun lak hna hnu khan cun Israel tuanbia ah siangpahrang an nei ti lo. Jesuh Khrih a chuah hlan tiang kum 600 chung dengmang hi siangpahrang tling an nei kho ti lo. A hnu ahcun pennak phunphun nih an hun lak hna. Babylon nih an hun lak. A van dih tikah Assyria, Medo Persian nih a hun lak. Cu hnu ah tlawmpal van kal i Greek pennak nih a hun lak. Cu Greek pennak in a van i ṭhen ṭhan i a min kan philh sual. Cu pennak pali an i ṭhen i cu pennak pali pakhat nih cun a hon lak. A donghnak ah cun Jesuh Khrih a chuah hlan i BC 63 thawk in hin Rome pennak tangah an hun tla ṭhan. Pompey, General Pompey nih Judah kha a hon lak ṭhan i cuticun siangpahrang ngei kho ti loin kum 600 leng um cangmi a si. Cuti si ahcun Samuel cauk pahnihnak i ngan pasuihnak Bawipa nih David a kamhmi na tefa hna chungin siangpahrang an dong lai lo. Asiloah hi siangpahrang bawi ṭhutdan ah a ṭhu dingmi zungzal in a hung chuak te lai tiah an hung chuak te lai tiah timi kha a tling lomi kha lo. Cucaah Matthai nih a si lo. Hi a tling dah kaw ti kha chim a duh caah David hi sorry Jesuh Khrih hi Messiah a si. David ciruang chung i kan hngahmi kan Messiah tu kaw si cu ti kha siangpahrang a sinak David ciruang chung i a hung chuak dingmi siangpahrang kamhmi sinak kha a hleikhun in a hon ṭialmi si. Cucaah cun a chuahkehnak a ṭial zongah hin kha lio ah siangpahrang an neihmi cu Herod siangpahrang hi a si. Herod the Great ti zongah min an pek i Herod the King ti zongah hika zawn ah ṭialmi pa a si. Hi pa hi hodah a si? Amah hi Jew miphun a si lo. David ciruang Judah tefa chungin David tefa cu chim hlah. Miphun phun 12 lakah anmah chung i a chuakmi hrim si. Amah hi Idumean a si i Idumean kan timi cu Edom miphun khan si. Edom miphun kan timi cu Esau a fale lakin a rak rami kha an si. I amah hi BC 40 hrawnghrang ah khan Rom pennak nih an uk hnuah kum 20 hnuah siangpahrang bantukin an khinhmi si. A ngai ahcun tetrarch ti an ti hna i tetrarch timi cu khi client king ti zong an auh hna i Rom pennak tangah governor bantukin an hei chiah hna khan si. Anmah tu nih khan Rom sinah khan ngunkhuai kha hei pek peng dingmi Rom a lungton ai tim pengmi kha kha bantuk siangpahrang kha a si. Anih hi mi vanṭha a sinak cu a pa hi politics lei ah thiam ngaingaimi a si. Israel miphun hna Jesuh Khrih a chuah hlan kum za le kum sawm hrawnghrang ah hin Hasmonean timi anmah Jew miphun chungin Maccabeus i a fale pawl nih minung pali nih kha sal an tannak in khan he tiah luat an rak zuam i kum zakhat chung te kha BC 160 hrawnghrang in zakhat tiang hrawnghrang kha 60 tiang hrawnghrang kha luatnak an rak hmu ve chikkhat te. Le cu hna cu hna cu hna cu Hasmonean dynasty ti an ti hna cu hna uktu nih an hun pen dih hnu ah khan amah he rak si. Cu ahcun a pa nih hin Rome pennak kha hun ṭhawn thluahmah kha hun hmuh tikah khan BC 60 lio hrawnghrang i General Pompey nih campaign a van tuah cuahmah i a van tei thluahmah hna khika hrawng nichuah laifang hrawng a van tei thluahmah hna Egypt in a van pal pah cuahmah hna lio ah khan hi pa nih hin kan ram zong a lak ko lai ti theih caah khan a va don i ṭha tein a va zohkhenh caah khan Pompey nih a pa hi a rak hngalh. A pa nih a hngalh caah cu Hasmonean timi chung i minung an um ti lo hnu ah khan Herod hi siangpahrang si ding ai cuh sihmanhsehlaw Jew miphun nih an cohlang duh lo. An cohlan duh lo caah a va kal i Rome ah a va kal i Rome i Augustus Caesar Augustus a ṭuan lio ah khan amah sinah a va kal i amah sinah khan uknak kha a va hal. A va hal caah uknak kha an pek i a hung kir i ralkap zeimawzat he Jerusalem ah a hung kir ṭhan i cu zong ah cun Jew miphun pawl nih khan an rak cohlan lo caah khan mi tampi nih an rak doh i an rak kham na tein a ralkap he khan an thah hna i a hlei in tlangbawi tampi zong kha biakinn chungah a thong leng in an rak thah hna. Cu hnu ah siangpahrang bantukin a ṭuanmi a si. Sihmanhsehlaw siangpahrang kan timi siangpahrang dang ram pakhat pi uktu ti khi si lo. Rom pennak tangah an chiahmi pa khi a si. Mi minthang ngaingai si ve. Nihin ni tiang zong ah hin Jerusalem nan kal si ahcun amah nih a sakmi pawl tampi hi nihin tiang zong a tang rih. A hlei in architecture lei ah inn saknak lei ah a minthang ngaingaimi si. Culak hmanh ahcun hi pa hi a min a than hoinak pakhat cu a pennak hi humhim a duh tukmi pa a si i a pennak a cuh khotu ding minung paohpaoh cu a si khawh chungin thah ai zuammi pa a si i khi Mariam Miriam kan timi hi a nupi a si. A nupi lak hmanh ah a uar cemmi a nupi si. Cu atu tuan deuh ka chimmi Hasmonean timi dynasty Hasmonean hna tefa siangpahrang kha siangpahrang ci ruang chung i an fanu kha si i hi nu ka ṭhit ahcun Jew miphun pawl zong hin ka cohlan deuh lai. Zeiruangah an siangpahrang tefa chungin an fanu ka ṭhitmi si caah hin tiah a rak i ruahchan i a ṭhitmi nu si sihmanhsehlaw cu zong ahcun Judah miphun Judah thisen ai tel lomi si ah khan an cohlang duh thiamthiam lo. Kha tikah donghnak ahcun a lungdong i hi nu nih hin le amah a ṭa le pawl nih hin le cun mah nu he an neihmi a fale pawl nih hin ka ṭhutnak zong hi an ka cuh ko lai ti kha phan cah khan a nupi bak zong a thattu pa a si i a nupi a nu zong a thattu a si i cu he an neihmi fale pathum Alexander kan timi Aristobulus kan timi cucun Antipater kan timi a fale pathum zong bak hi amah fa lila tiang zong that ngamtu pa a si. Cu tluk i cruel kan ti lai cu tluk i a khuaruahnak a chiami pa a si. Cu a khuaruahnak chia kan timi zong zeidang ruang ah si loin a ṭhutdenh kha a bawi ṭhutdenh kha a kilven tuk caah a si. Le hi pa hi BC pali hrawnghrang ah thi ti si i ta Jesuh Khrih a chuah hi Jesuh Khrih hi BC paruk hrawnghrang ah a chuak lai ti hi a fiang mi si. Paruk hrawnghrang chuak Jesuh Khrih a chuah ah khan tu tu me kan van relmi zong ah khan nichuah le mifim pawl nih an hlen ti kha theih caah caan sau nawn si cang caah khan ngakchia kum hnih tang zong thah hna timi kha Jesuh Khrih kum he khan a tuak i kum hnih tang hrawnghrang si lai tiah timi khan a thah dih nak hna kha si kaw. Cu Jesuh Khrih a chuah hnu kum hnih hrawnghrang an thi dawh a si i Jesuh Khrih BC paruk hrawnghrang ah chuah dawh a si. Cucu hi pa he a tuanbia si mi khi mah khi sorry a chungkhar pawl amah i a fale pawl an si ka he amah an si ka he a nupi le pawl le a fale pawl an si te khin a hnu ah Herod tiah kan timi paoh kha khi pawl khi a fale an si a van mui deuh a lang kho tuk lai lo. Sihmanhsehlaw zeiruang ah dah hi pa kong hi chim ka duh ti si ahcun Matthai zong nih zeiruang dah Herod siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak tiah a ṭial hnga. Zeiruang ah dah Jesuh Khrih a chuahnak kong a kan chimh tikah siangpahrang Herod bawi a ṭuan lio a chuak tiah kan chimh thengmang hnga? A sullam cu kha lio Judah pennak ah siangpahrang a ṭuanpiak hna cu Herod a si natein siangpahrang dik taktak Pathian nih a kamhmi hna siangpahrang si lo. Cucaah Pathian nih David sin i rak kamhmi siangpahrang kha Judah pennak uktu lawng si loin vawleicung vialte uktu dingah van lei in siangpahrang hon pekmi pa a si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Van lei in siangpahrang a kan pek. Phundang kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah hin Vawleicung ah siangpahrang timi tampi an um. Rom pennak emperor pawl zong an um. Cu lawng si lo, an pawngkam hrawnghrang le Judah le an pawngkam hrawnghrang zong an siangpahrang timi Rom pennak tang ah tampi an um. Kha lio khan Persia pennak rak ṭhawng tuk ve i Persia pennak tang zong khan tampi an um. Persia le Rom kha an rak i al leng an rak i ngiar lengmang. Tampi an um. Sihmanhsehlaw siangpahrang dik taktak le zeitik hmanh ah a pennak chuh khawh a si ti lo dingmi naute Jesuh Khrih kha Pa Pathian nih vancung lei in hun pek kan si. Ahohmanh nih a pennak chuh khawh ti lo dingmi ahohmanh te cu bantuk siangpahrang cu a hong chuak ti kha mifim pathum nih Herod sinah an rak chimh tikah Herod kha a lau tuk a ti. He was trouble. A lungre thei, a lau. Ka pennak a ka cuh khotu pei um ko hi. A nupi hmanh that na lakah a fale pathum bak hmanh keimah pennak in ka chuh sual lai tiah a ruat i a thattu pa kha na pennak na ram chungah hin siangpahrang a chuak a arfi kan hmuh i kan rak ra an ti tikah cun a lau tuk e tiah te a mawh lo cu te. Ti ruangah a pennak kha amah ta a ruah i keimah nih ka huhphenh ka huhphenh khawh rua keimah pennak a si rua tiah a ruahmi kha a challenge tu a zuamcawhtu an um ti theih tikah khan biatak tein a thin a phannak kha si. Hika zawn ah Glover ti pa nih a ṭialmi ka duh ngaimi cu Siangpahrang Herod nih khan nichuah lei mifim pathum an rak ra i khoi zei ah dah siangpahrang a chuakmi cu a um ti an hal tikah khan a lau a ti, a thin a phang a ti. Cucaah a ruah colhmi cu ka thah lai. A ka zuam tu si ka thah lai ti kha ai tim ti. Cu a cu a hei ṭialmi cu Herod siangpahrang nih hin a thlarau nak nakin a bawi ṭhutdan kha a kilven sian deuh tiah a ti. A thlarau chanhtu pa, khamhtu pa a chuakmi kha a thlarau nak nakin a thlarau khamhtu pa nih a khamh khawhmi a thlarau nak nakin a sian lo deuhmi cu a siangpahrang ṭhutdan kha si ee ti. A siangpahrang ṭhutdan a kilven khawhnak ding ahcun cu a chuakmi pa cu hong ka chim u law ka va biak ve lai tiah ai titer na tein ai tinhmi taktak cu ka ṭhutdan in ka kilven khawh nakhnga ding caah ka thah lai ti kha timh deuhmi si. Phundang in chim si ahcun mi tampi nih Bawipa Jesuh Khrih hi khamhtu dingah kanmah ni ni tiang zongah khamhtu dingah mi zeimaw nih cun kan duhmi a lo natein ka biak ve lai ti ti kan ti natein kan lungthin chung i siangpahrang tuan ding taktak cu kan duh nemmam lo cu. Hi kan lungthin chung i keimah timi siangpahrang a ṭhumi cu kan kilven peng ko ni ni tiang. Enlightenment tiah timi chan kan hun phak hnu ah hin minung hi zeizong vialte tahfung a si ee tiah an ti. Minung hi zeizong vialte tahfung. Phundang cu minung hi a fim bik mi si ko. Ca minung hi a lai fang a si ti kha rak kalpi mi si. Ca keimah timi minung biapi cem ah Pathian timi zong biapi cem si lo minung hi kan si. Zong vialte tahfung hi minung kan si ti kha rak kalpi mi chan in tu chan kan rak phan. Nihin ni zongah Jesuh Khrih cu khamhtu le bawi a si tiah a zummi kan um. Asinain Herod bantukin hong ka chim law ka biak ve lai tiah kan ti kan ti natein na thinlung ah Jesuh Khrih nih hmunhma la in bawi siangpahrang a ṭuan taktak maw ti cu nangmah tein rak hal tuah ti ka duh. Nihin ni tiang ah ah ma cu ka tei kho bak lo, mei sualnak cu ka tei kho bak lo, ka thlah kho bak lo. Hi cu ka tei kho bak lo tiah nan ti kan timi khi kan tei khawh lo si lo cu kan tei duh lo si cu. Kan tei duh lo si. Kan ṭhutdan ko kilveng kan duh peng cu. Kan i nuamhnak, kan tlaihchanmi thil te kha kilveng kan duh peng. Ca Herod hi fiang deuh chim ahcun rak soisel ngam tuk ding kan si lo. A mawh lo ni le bang cu pennak pi ṭhutdan pei ma kilven cu. Ta Jesuh Khrih nih cu a pennak a chuh dingmi cu a bawi ṭhutdan a chuh dingmi cu a duh a duh nei mam lo ci te a mawh ṭung lo. Kanmah hmanh zeipi kan si lo hmanh ah keimah timi kha hi kan lungthin ah uktu ding ah Bawipa kan chiah duh ṭung lo. Na zong thawngṭha ka chim bantuk khan ka kal duh si le ka kal lai ka kal huam lo si le ka kal lai lo keimah nawl si timi keimah nawl timi kha mu keimah nawl keimah hi phung a ser khotu keimah caah phung ai sertu ka si timi keimah timi a ngan tuk caah khan kan Bawipa Jesuh Khrih kha kan lungthin bawi cu a ṭhu taktak lo cu nu le hna Cathiang nih ṭha te kan cawnpiak nan vale tangah i dor u tiah Cathiang nih an kan ti Cathiang kan timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian bia tiah a timi si. Asinain kan nu le tampi kan vale tangah kan i dor duh bak lo cu. Nangmah na lungthin chungah khan nangmah ṭhut peng na duh rih ko. Bawipa bia na theih cang. Na ṭhu duh na ṭhutter duh nemmam lo. Atu ah na rianṭuannak ah maw pakhat khat ah na tuah lo dingmi na thei ko nain na tuah lengmang. Na chunglei in ca tu um na theih ko. Asinain na thlah siang bak lo ma kha thil kha na tuah peng ko. Na siasal bantuk in na canter. Zei ruangah kha na tuahmi te nih khan hnangamnak an pek, lawmhnak an pek, silosile power an pek. Kha tikah makha ṭhutden te i van ṭum mi kan Bawipa Jesuh Khrih a duh ning tein seh kan nun ti kan Bawipa Jesuh Khrih van bawi ter ding kha cu kan i harh tuk cu. Kan i harh tuk. Herod bantuk kan si. Ca Herod zong nih hin a thlarau chanhchuahtu pa a ra ti a thei ko natein a thlarau nak nakin a sian lo deuhmi cu a bawi ṭhutdenh dawh a si cu. Nihin ni ah kan thlarau nak nakin kan zu kan siang lo deuh cu mi tampi cu. Kan zu kan thlah duh lo. Kan thlarau nak nakin kan business kan siang lo deuh. Kan thlarau nak nakin Kan nunnak hi a kan uktu thil tampi kan thlah sian lomi pawl kan siang lo deuh. Ṭha tein tuak si ti ka duh. Cu pakhatnak Herod nih kan Bawipa Jesuh Khrih a ton ning si. A ṭhutdenh a kilven peng. Pahnihnak ah na chuah le mifim hna mifim pathum tiah kan hei ruat ko i laksawng pathum si ruangah khan pathumnak tam zong si khawh an si pathumnak tlawm zong si khawh si natin pahnih cun si ti cu fiang mifim hna tiah ti ca a cheukhat le bang nih cun scholar pawl nih hin hihi ni chuah le mifim lawng si lo ni chuah lei siangpahrang an si ti an zumh siangpahrang si ve ti an zumh an laksawng an zoh cah khan hi laksawng hi siangpahrang nih an put tawnmi si ti an ruat Hi hna pathum hi mizei si kan hngal hna lo. Nichuahlei mifim hna ti lawng kan ti. Hi te hi zoh hmanh ulaw mak khi Jesuh Khrih tonnak ding caah an khual lam si khi mak khi. An ratnak zong ai lo cio lo. Pakhat ka han ra, pakhat ka han ra, pakhat ka han ra. Meng khi meng zangan meng zakua kar salai tiah ti si. Hei tuak hmanh u meng zangan meng zakua kar. Kan Bawipa Jesuh Khrih a van arfi in hmuh i Judah siangpahrang a chuak lai ti kha an hun theih tikah a hlei in hi hna pawl hi zeidah na pehtlaih hnga tiah cu kan an ruahmi cu number 24 17 nak i Balaam nih Israel miphun kong hmailei kong a chim chungmi kong he khan ai pehtlai i Balaam nih a timi cu amah cu ka hmuh sihmanhsehlaw atu i a si bantuk hi si lo amah cu ka zoh sihmanhsehlaw atu naite i a si bantuk hi si lo Jacob chungin arfi pakhat a chuak lai i Israel chungin bawifung pakhat a chuak lai Jacob chungin arfi pakhat chuak lai kha arfi kha a zoh an thiam caah khan Cu arfi cu Jacob chungin Israel miphun chungin siangpahrang a chuak dingmi a si ti kha a luancia kum thong in an rak hmuh cang caah an rak theih cang an rak chim cangmi an theih caah khan an hun zoh i khi vialte meng khi meng 500 in meng 900 kar khi. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih siangpahrang van lei hun pekmi siangpahrang pa chuak ti an theih tikah khi vialte caan pek in an kal. Hei tuak hmanh u. Cu lawng si lo, naute an va ton ahcun zeitin an ti kha? Naute an hmuh tikah an khup an i bil i an biak a ti. An biak. Herod nih cun hong ka chim law ka biak ve lai ti lawngah a ka palen a ti hna. Natin biak ai timhmi si nemmam lo, thah tu kha ai timhmi si. Zeiruangah a ṭhutdan kilven a duh caah. Sinain hi mifim pathum mifim nih cun an hmuh tikah naute cu an hmuh tikah a van arfi lawng an hmuhmi si. Thil dang zeihmanh khi a si hrimhrim lai ti amah khan chiat um bak lo. Cun siangpahrang a si dingmi hawi hna cu siangpahrang innchungkhar pei maw chuak lai cu ti an ruah ve caah khan Herod inn zong cun va luhnak si. Sinain a um fawn lo tikah tawrawl einak kuang chung i an thlimmi tein va hmuh tikah khan khatlei kam ahcun kannih Laimi cu si usih law cheukhat cu si usih law kan zoh lai ah kan ruah ning si lo he kan deuh tuk ai kan ti hnga i kan laksawng he kan kiu than men lai aw theih lo cun ka ruah ning si lo kan ti dah mu cun na chim bantuk a poi lo ti kan hmang ngai fawn ko kan nih cu poi lo kan arfi hai palh sa ko la arfi dang kan hngak lai tiah ti khawh si sinatein an ku nih an biak zok naute to an biak cu naute an biak an biak lawng si lo laksawng phunthum an i chuah i sui frankincense le mura zihmui Cu nih cun zeidah a langhter tiah Khrihfa scholar tampi nih an ṭialmi ahcun sui nih cun siangpahrang sinak royalty a langhter, frankincense kan nih cun Pathian a sinak deity Pathian a sinak a langhter i mura zihmui nih cun a thihnak ding le a temtuarnak ding kha a langhter e tiah an ti. Phundang chim ahcun hi nichuahlei mifim pathum nih cun lamhlat pi in an ṭhutdan an kaltak i an ziaknak hmunhma an kaltak i cu Judah chungin khamhtu siangpahrang a chuak ti an theih tikah meng 500 meng 900 kar kha lio ah vanlawng um lo nan theih motor um lo nan theih Cu ngakchia te ton dingah an kal. An hmuh tikah an biak ee. Pakhat nih cun thah i tim, pakhat nih cun an biak. So kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak ah kan hmuhmi si. Hi Cathiang nih zeidah a tlinter ti si ahcun Salm dal hnihnak Salm dal hnihnak ah zeidah kan hmuh ti ahcun Bawipa nih vancung i oh, sorry dal khatnak kan rel ta ko ni Salm fung hnih caang khatnak Zeicahdah miphun hna nih ral thawhnak khua an khan i an mi hna nih thil ṭhahnem lo dohnak khua an ruah an siangpahrang hna le An uktu bawi hna nih Bawipa le Bawipa nih a thimmi siangpahrang doh awkah khua an khan. An i thawh i an kan ṭemnak hri kha chat usih law hlonh usih an ti. Bawipa nih vancung i a bawi ṭhutdan cung khin a run nih hna i capo a saih hna. Thinhung ngaiin an sinah bia a chim i a thinhunnak nih cun an thin a phanter hna. Aa thawh i Zion ka tlang thiang cungah ka siangpahrang cu ka chiah cang a ti. Bawipa sunparnak co ko seh. Zion tlang ka tlang thiang cungah ka siangpahrang cu ka chiah cang. Bawipa nih a rak kamhmi a tinter. Cu tikah vawlei mi hna nih zeitindah ti kha siangpahrang hna kha Bawipa le Bawipa nih a thimmi siangpahrang doh awkah khua an khang tiah timi kha hote pawl dah an si? Herod te pawl an si. Herod te pawl. Cu Bawipa nih van Bawipa nih a pekmi hna siangpahrang mifim hna pathum hmangin nichuah le mifim hna hmangin khoika dah siangpahrang a chuak dingmi cu si tiah an ti le cangka in cu thahnak ding khua can khang. Amah lawng maw si hlah. Anmah Judah miphun chung i uktu hruaitu vialte kha ai sawm hna kha. Ai sawm hna kha khuazei kan dah kan Bible Cathiang chung zoh tuah u law Messiah cu chuak lai ti kha a hal hna i an ṭhu ṭi i khua an khang i Bible ca kha he chatian va kau lai cu fiang fiang ngai cu Bible ca kha an chan le scroll pi kan si ko scroll khan kau lai i khuazei ka dah Messiah kha chuak ding si kha tiah an hun zoh tikah Profet nih a rak chim a rak ṭialmi Judea ram ummi Bethlehem khua nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo ti kha an van hmuh tikah aw cuka cun chuak lai tiah siangpahrang hna le bawi hna kha khua an khang i vancung Pa Pathian nih Zion tlang i a hon khitmi, a hon chiahmi, a hon tohmi a siangpahrang doh dingah khua an khang. Cu lawng maw si hlah, zeitluk tiang dah khua an khan si ahcun a donghnak tik a donghnak ah khan Jesuh Khrih an hon ap an, an hon chanh hnu ah khan Mathai 27 hleikhatnak khan zoh. Mathai 27 hleikhatnak ah hi dah kan hmuh si ahcun Palestine ah an hon ap cang i Mangki bawi hmai ah cun Jesuh cu a dir i mangki bawipa nih cun Judah siangpahrang cu na si maw tiah a hal. Na chim ko cu ta tiah Jesuh nih a leh. Tlangbawi upa pawl le Judah upa hna nih sual an puhmi tu cu zeihmanh a let hna lo. Cucaah Pilat nih cun thawh i sual an in puhmi vialte hi na thei lo maw? Herod le Judah upa pawl lawng a si lo. Pilat le Judah upa pawl nih khan Jesuh Khrih kha hechet tiah a sualnak an kawl ṭhan. Hme 29nak hme 29nak zeidah kan hmuh ṭhan si ahcun cun hling nge in bawi luchin kha an phiar i lu ah an chinh, a orhlei kut ah fung an putter. Cun a hmai ah an kun i an cawh deh i Judah siangpahrang cu saupi nung ko seh tiah an au. Dehcawhnak in an tuah. Bawipa nih a hun kan pekmi siangpahrang, Yahweh Pathian nih a kan pekmi siangpahrang dehcawhnak ah an rak au. Cu lawng si lo a hme 37nak ah a lu cungah cun sual an phawnnak bia an ṭialmi kha an benh. Cu bia cu hihi Jesuh Judah siangpahrang cu a si tiah an ti. Tuan sia hin a kan chim bantuk khan Salm dal hnihnak chung i Pa Pathian nih zau in ka tlang thiang chungah ka siangpahrang ka chiah tiah timi kha Bawipa nih Fapa Jesuh Khrih rak chuahter hlah cu zeitindah vawlei tuanbia he va can hnga? Sihmanhsehlaw Bawipa nih Fapa ngeihchun te kan pek. Cu zei a si? Siangpahrang tiah kan pekmi si. A mi hna nih an rak cohlang lo. Herod te hna nih khua an rak khan. Tlangbawi upa hna nih khua an rak khan. Phungbia cawnpiaktu pa hna nih khua an khan. Pilate nih khua a khan. A phunphun in doh an i zuam. An dehcawh. Capo in siangpahrang na si e tiah an ti. Sinain capo in kan ti rua tiah an timi kha a taktak tu rak si ai. Kan dehcawh rua tiah an rak timi kha. A miphun lila nih an hlawt, nan theih ko kha. Pilate nih chuah ai zuam, a mang a manh, a nupi sinah mang Bawipa nih rak pek. Mang rak pek i khapa kha tawng hlah, khapa kha maw rak tawng sual lai ci tiah a nupi nih Pilate bia cah. Sinatein nichuah lei mifim mifim hna cu an mang ah Bawipa nih kha lamdang in kir u ti hna tikah khan Herod nakin Bawipa bia an ngaih deuh caah lamdang in kir. Pilate tu cu a nupi hmang in Bawipa nih mang a pek natein minung tu a ṭih deuh caah kan Bawipa Jesuh Khrih ka thlah tim lo. Minung mithmai a zoh deuh. Cucaah a kut tuai ṭawl nan kut chungah kan pek hna. Cucaah hodah ka thlah kan thlah piak hna lai? Barabbas maw ka thlah lai? Jesuh. Barabbas thlah ko tiah an ti. A miphun lila nih an siangpahrang an hlawt. Cu lawng si lo hi Cathiang nih a kan cawnpiak rihmi cu Herod te pawl siangpahrang an ṭuan lio, kha lio vawlei chan ah Augustus te pawl emperor an si lio, siangpahrang tampi um lio khan vawlei pennak tampi lakah khan van pennak nih hon tlak hnawh hna i kha van pennak hon tlaknak tu cu siangpahrang dang hna bantuk siangpahrang an kai ning si loin tawraw enak kuang chungah Mary le Joseph sinin rumra zong nei huaha lo tein a rak chuakmi si natein van lei nih chiti thuh cangmi a si caah khan a pennak cu hme tein i thok hmanh sehlaw duhsah tein a chang chang i kha lio ah zeitik hmanh ah a pennak hninh khawh a si ti lo ti an ruahmi kum 500 leng a pennak a hmunmi Rom pennak hmanh kha kum 500 hnu cun a pennak a dih tikah khan a dih lio ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih pennak tu cu kum 2000 chung a kal i a kal cuahmah rih lai, a rak ṭum ṭhan hlan tiang a kal cuahmah rih lai. Bawipa in sunparnak co ko seh. Cu pennak cu a hmun taktakmi pennak si. Cu pennak dirh dingah kan Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih kha siangpahrang dirhmun in vawleicung a hon thlah i a pennak dirh dingah a hon thlahmi si. Cu pennak chungah cun Bawipa nih a kan auhmi kan si. Cu ruang cun Jesuh Khrih nih zeitindah ti kha a thih thawh ṭhan hnu i a zultu hna sinah van i a ummi nawlngeihnak vialte siseh, vawlei i ummi nawlngeihnak vialte siseh, pek ka si cang tiah ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nawlngeihnak vialte pek a si. Siangpahrang taktak a si. Cu nih cun rian a kan fial. Hna nu le pa hna, zeitindah cu van lei i pekmi siangpahrang pa nih van lei a kan pekmi siangpahrang pa kong kan hngalh tikah nang le kei nih zeitindah kan rak cohlan ve? Zeitindah respond kan tuah ve? Herod bantukin kan phing maw, kan lau maw? Herod bantukin cu siangpahrang cu kan doh peng rih maw? Kan lungthin ah kan bawi ṭhutden te kha kilveng in kan thlarau khamhtu ding rami siangpahrang kha cohlang duh loin kanmah bawi ṭhutden te kha kilveng pengmi maw kan si? Cu lawng si lo, Israel miphun i hruaitu vialte hna, an tlangbawi hna, an pennak, anmah nih an penmi hna, an hruaimi hna, minung hna sin i an uknak an pennak rawh lai an, an ṭih tuk caah Jesuh Khrih kha hechet tiah an doh i Pilate kut cung hmangin a thattu hna nih an rak timi. Siloah Pilate nih a thlah khawh ko natein thah loin amah zong a ṭhutden kha kilven duh i cu Pilate hi. Pilate zong a ṭhutnak kilven a duh ve. Curuang mipi kha an buai sual lai ti phan caah an buai ahcun zei cang lai? Rom lei nih Pilate kha na santlai lo. Governor kan in chiahnak i na, um, na, na ukmi hna minung ngunkhuai na kan kuat khawh lo lawng si lo ṭha tein na uk kho hna lo i na buaiter hna ti an rak ti lai i a ṭhutden an chuh lai ding kha ṭih tuk ve cu. Hi ruangah kha Paul kha lio chan ah khan Rom nih governor kha a thlahpiak tawn hna i an va kalnak hmunhma ah report pahnih lawnglawng an zoh. Ngunkhuai ṭha tein a kan pe kho maw? Kan uktermi hna minung kha dai tein a chia kho hna maw? Asilo tapung nan thawh lengmang an buai lengmang ti kha an zoh pengmi si. Pilate nih a ṭih bikmi cu mak kha si. Mipi an buai lai kha, Judah mipi an buai lai kha a ṭih tuk caah Jesuh Khrih tu cu vailam cung ah a chiah hna. Zei ruangah a ṭhutdan kilven a duh ve caah a si. Nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ratpimi khamhnak nak nakin kan phaisa, kan business, kan rian, kan zu, nu le pa sualnak, kan kha vialte kha thlah siang loin ma kan um peng rih ko lai. Cu bantuk kan si ahcun ni nikhat cu biaceihnak in rak ra ṭhan te lai. Kha tikah kan luat hrimhrim te lai lo. Asiloah nichuahlei mifim hna bantukin dah lamhlat piin an ṭhutdenh cungin ṭum in laksawng tampi he harsatnak vialte ingtuar in van siangpahrang hi biak awk a tlak dah kaw tiah an ti caah kha vialte harnak tuar in amah ton dingah a rak rami bantuk khan dah Jesuh Khrih cu khamhtu le ka bawi bak a si. Tuzaan thawkin nihin ni thawkin Bawipa hi a zumh lawng siseh ka hmurka tiang lawng salon ka nunnak hrimhrim ah siangpahrang a si awk a si. Hi ka duh tuk asinain ka Bawipa nih a duh lo ahcun ka tuah lai lo. Hi ka tlaihchan tuk asinain ka Bawipa nih duh lo ahcun ka thlah ko lai. Hi ka bawi ṭhutdan te hi kilveng ka duh tuk hi ka cung te ṭhut hi ka duh peng. Asinain ka Bawipa nih duh lo ahcun ka kaltak ko lai. Amah tu hi bawi si. Jesuh Khrih tu hi bawi si. Hi ruangah van sunparnak kaltak in hi vawlei cungah Pa Pathian nih a hon thlah i hika zawn ah a pennak hon dirh cang. Ni nih hin pennak cu a pennak chungah cun mit nih hmuh khawhmi si rih lo. Mit hmuh khawh lomi pennak chungah Bawipa nih mi zeimaw cu tampi kan auh cang. Sihmanhsehlaw ni nikhat cu hi mit hmuh khawh lomi pennak hi mit hmuh khawhmi pennak ah i thlen caan phan te lai. Jesuh Khrih nih a pennak a dirh caan a ra te lai. Mit hmuh khawhmi a pennak a dirh caan a ra te lai. Siangpahrang dirhmun a caan a ra te lai. Tutan bantuk i naute dirhmun si loin siangpahrang rumra a ngei taktakmi dirhmun in thirfung i ken in biaceih dingah a ra te lai i Salm dal hnihnak hi amah a dotu hna le zeitindah hi hngawngkual chung kan luat lai ti i khua a khangtu hna nihin ni tiang zongah cu Bawipa Jesuh Khrih a dotu hna vawleicung ram ṭhawng vialte biaknak vialte Muslim an si ah Hindu an si ah Tuluk ram uktu an si ah North Korea ram uktu vialte an si ah nihin ni kan Bawipa Jesuh Khrih a domi vialte le cu Jesuh Khrih a zummi a zummi hna a tlai i a that a nawng tu vialte hi Bawipa nih ni kha cu um bantukin a thirfung a khuai dih te hna lai. Cu chungah nai tel lo dingmi biapi tuk lai. Annih cu an va thei fom lo si te. Kannih cu kan theih cang. Ca zeitindah cu naute cu cu Jesuh Khrih van lei in a kan pekmi siangpahrang cu nang zeitindah na rak cohlan ve ti kha tuzan i Herod nunnak in siseh nichuah le mifim hna nunnak in siseh hi Pathian bia nih a kan chimhmi siseh law kan zapi ca Bawipa nih ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi te kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi Pa Pathian i dawtnak, Fapa Jesuh Khrih a velngeih zaangfahnak le Thlarau Thianghlim hawikomhnak Hnangamnak, fimchimhnak nun cu tuzaan amah thangṭhat ding i a rak chuakmi Pathian mithiang hna nan dihlak cungah siseh, online i rak kan telpimi Pathian mithiang hna nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun caam cing ko seh. Amen. Amen.